kay antibispera siya ara, ya ande busca na biobisinos, kita ase suman ibus. Kay kami nuemang kami ase suman ibus. So si antinay di chenelit ase suman ibus, ya anda kita aki, sakto gayot kay taas gadli suman ibus. Ya pwede pa kita ayuda ko nele ase suman ibus ke largo tiempo yan nuy mayaw ase ansina ya tarda kita na Malaysia nuay gadyo ase suman ibus ara o tamira tu ta embolbe kita el suman ibus sabi pa mangaliyo maskin poko mira tu ta asiyo hinay-hinay lang o tringka con el suman ibus sabroso kat este suman si kusi na si antinay di lang si Chene kami nuay ase siguro next time ya lang ya ay dahilan yung ase kun antinay di baka dali pa kumigo well ta ase kami ti embolbe ita tringka tang kwento-kwento tamin el mga pasada ke bonito man kwento-kwento ya tarda ya kita nuay manhunto i manada mga kwento kami yan kwento mira tu ben busy gat kami man chikahan man marites por largo tiempo may manhunto por eso manada ko sa tang kwento araya kabaya kami involve al suman ikusiya mira tuya podya kami kusi ardi al fuego de taase kami se de leña ya lang sabroso gat siya lego kusi mira tuwa eto ta kome batu ansina